Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен унта общество транспорчӗ ҫеҫ ҫӳрет. Амнистипе кӑҫал Чӑваш Республикинче 450 ҫын таран ирӗке тухма пултараҫҫӗ. Шупашкар хӗрӗ Мускав хулинче иртнӗ Чи лайӑх кондитер номинацире ҫӗнтернӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ чӑваш халӑхӗшӗн чи пӗлтерӗшлӗ кун. Республика йӗркеленӗренпе кӗҫех 95 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалласа пысӑк уяв программи хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв программинче мӗнлерех вӑрттӑнлӑхсем пулнине паян канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗ чылай пысӑк уявсемпе палӑрса юлӗ. Республика кунне халалланӑ чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисем хушшинче регионсем чикӗсӗр хутшӑну курав, экономика форумӗ тата ҫӗршывсем хушшинче иртекен фейерверк фестивалӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 24-мӗшӗнче 50 ытла мероприяти иртӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивальне ирттерни республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Акатуй чӑвашсен наци уявне кӑҫал Раҫҫейри 13 регионтан килӗҫ. Пурӗ вара 4000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Ачасемпе аслисен Акатуйӗ кӑҫал та Шупашкарта 500 ҫул паркра иртет. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӳлемӗшре акӑшсемпе киленме май пулӗ. Шурӑ акӑшсен йышӗ хурисемпе те пуянланӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Гаврилов, Сергей Рябчиков. Шупашкарта Калинин районӗнчи Гагарин урамӗнчи 53-мӗш ҫуртра ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗ уҫӑлчӗ. Больницӑра ӗҫлекенсемшӗн те, Калинин районӗнче пурӑнакансемшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ ку. Ҫакӑн пек пункта вӗсем тахҫанах кӗтнӗ. Нумай ҫул хушши подстанци Николаев урамӗнче пурӑнмалли ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫулсем ансӑр пулни васкавлӑ пулӑшу машинисене тухса кӗме чӑрмав кӳнӗ. Халӗ Калинин районӗнче пурӑнакансем медицина пулӑшӑвне вӑхӑтра, кирлӗ шайра илме пултараҫҫӗ. Ҫул каҫмӑшӗ ҫывӑх вырнаҫнӑ, ҫулсем уҫӑ. Больницӑра тӑрӑшакансем валли мӗнпур услови пур. Уйрӑм диспетчерский, апат пӗҫермелли, канмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсемпе тивӗҫтернӗ вӗсене. Медицина пунктне хута ярас тесе укҫа-тенкӗ самаях тӑкакланӑ. Ӑна уҫма хыснаран 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Медицина енчен пулӑшу паракан ҫӗнӗ ҫуртра 75 пин ҫын хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва уҫнӑ ҫӗрте республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова та хутшӑнчӗ. Министр пӳлӗмсемпе паллашнӑ май мӗнле оборудовани кирлипе тата эмелсем илсе килес енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине кӑсӑкланчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Общество палати Арктика 2015 проекта хута ячӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫӗршыв пур ялавне Ҫурҫӗр полюсне илсе кайнӑ. Мускавра паян ҫак проект пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Мероприятире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Ларӑва экологи юхӑмӗн ертӳҫи Николай Дроздов ертсе пычӗ. Проектӑн пӗрремӗш пайӗ ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Раҫҫейӗн 80 регион ялавне Ҫурҫӗрти Баренцбург ялне ҫитернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вермахт салтакӗсем унта ҫар базине йӗркелесшӗн пулнӑ, анчах та пирӗннисем ӑна ҫӑлма пултарнӑ. Ларура регион представителӗсене дипломсемпе тата асӑну медалӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен ҫинчен ӳкернӗ видеофильма пысӑк хак панӑ. Вӑл «Куракансем чи килӗштернӗ ӗҫ» номинацире мала тухнӑ. Хисеп хутне Чӑваш Ен полномочиллӗ представительне Леонид Волкова панӑ. Проектӑн иккӗмӗш пайӗпе килӗшӳллӗн Ҫурҫӗр полюсра Раҫҫейӗн 100 метрлӑ тата ытти регион ялавӗсене саркаласа хунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вӗсене Мускава илсе килӗҫ. Ялавсемпе усӑ курса акци йӗркелеме палӑртнӑ. Организаторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак проектсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ялавсемпе усӑ курса ветерансене чыслӗҫ. Общество палатине те вӑрҫӑ ветеранӗсене чӗннӗ. Унта пирӗн ентеш, Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ Алексей Трофимов та пынӑ. Ҫитес вӑхӑтра проектпа килӗшӳллӗн Раҫҫей паттӑрӗсен Хурӑн ращине уҫӗҫ. Республика Альтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Мускав. Шупашкарти Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӑна Чӑвашавтодор пӗрлешӳ туса ирттерет. Вырӑнти влаҫ органӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх юсав ӗҫӗсем 171 миллион тенке яхӑн кайса ларӗҫ. Юсава авӑн уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫак вырӑнта ялан тенӗ пекех пӑкӑсем. Автомобильсем пӗр енчен Ҫӗнӗ Шупашкара, тепӗр енӗпе Шупашкара васкаҫҫӗ. Ҫак ҫул лаптӑкӗ ҫынсене тахҫантанпах канӑҫ памасть. Ҫавна май ӑна сарас ӗҫ хӗрсех пырать. Халӗ Водоканал предприяти шыв пӑрӑхӗсене сарма хатӗрленет. Вӗсен тӑршшӗ 700 метра яхӑн пулӗ. Тротуарсем те пулӗҫ. Чи малтан ҫӗр пӑраламалли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра асфальта пӗтӗмпех ҫӗнетӗҫ. Кашни линие тӑватшар метр сарма палӑртнӑ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫула сарлакалатма тытӑнӗҫ, бордюрсем лартӗҫ. Хальхи тӑват полосаран ултӑ полосана куҫаратпӑр. Тепӗр разделительный полоса пулать 2 метрлӑ. Ливневой канализацисене ҫӗнелтетпӗр. Тата водопроводсем, газ переноссем пур ҫак объектра. Надземный пешеходный переход пулать Кӗрӗк кольцо панче. Юрать тата кӗрӗк лавккасем хушшинче 100 ҫийӗн 60 метрлӑ ҫуран каҫӑ туса лартӗҫ. Унта сусӑрсем валли лифт та вырнаҫтарӗҫ. Чарӑнун икӗ павильонне тума палӑртнӑ. Троллейбус сетьне те урӑхлатӗҫ. Шыв тата электричество кабельне улӑштарса куҫарӗҫ. Курӑк акса хӑварма та шут тытнӑ. Ҫакӑ автомашинӑсене те, ҫуран утакансене те чылай ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Шупашкарта 10 кунлӑха Сӗнтӗрвӑрри автоҫулне хупӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен унта юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Ҫак кунсенче кунта общество транспорчӗ кӑна ҫӳрӗ. Троллейбус машина тӑвакансен хӗресленнӗ ҫулӗнчен хуҫалӑх проезчӗ тӗлне илсе ҫитерӗ. Ҫак мерӑсене хула администрацийӗ ҫӗр айне шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсем хурас тӗлӗшпе йышӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра водительсен тавра ҫулпа ҫӳремелле пулӗ. Машина тӑвакансен проезчӗ, Ленинла Комсомол урамӗ, Эгер бульварӗ, Мир проспекчӗ. Шупашкарта пурӑнакан икӗ ҫамрӑк Чӑваш Ене 100 грамм спайс илсе килме хӑтланнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем телефонпа пӗлтереҫҫӗ. Следстви комитечӗ 18 тата 19 ҫулхи ҫамрӑксем тунӑ преступлени тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. 2014 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче каҫхине Чӑваш Енри наркотӗрӗслев ӗҫченӗсем Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тӗрӗслевпе тухнӑ пулнӑ. Пӗр автомашинӑна чарнӑ, унӑн салонӗнче 100 грамм спайс тупнӑ. Наркоусламҫӑсем наркӑмӑша Тутарстан Республикинчи Хусан хулинче ятарлӑ вӑрттӑн вырӑнта усранӑ пулнӑ. Астарса минретекен хутӑша Чӑваш Енре сутса пысӑк тупӑш тума шутланӑ. Унсӑр пуҫне следстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 18 ҫулти айӑпланакан хӑй тӗллӗн ултӑ хутчен те 7 грамм сутма спайс сутма хӑтланнӑ. Наркӑмӑша вӑл Шупашкарта ятарлӑ вӑрттӑн вырӑнсенче усранӑ. Интернет урлӑ сутма хӑтланнӑ. Анчах бизнесмен хӑй шутланӑ ӗҫе пурнӑҫлайман. Шырав мероприятийӗ вӑхӑтӗнче полици ӗҫченӗсем наркотика тупса илнӗ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ. Халӗ преступниксен тӗлӗшпе мӗнле мера йышӑнассине Шупашкар хулин Мускав район сучӗ пӑхса тухать. Административлӑ амнисти ку яхӑнччен Раҫҫейре пӗрре те иртмен. Кам штраф вӑхӑтлӑ тӳлесе ӗлкӗреймен е тата ытти енӗпе саккунсене пӑснӑ, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа каҫарма та пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен Раҫҫей Патшалӑх Думи йышӑнӑвӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа амнисти пирки пӗлтернӗ. Ирӗке кӑларма юсанмалли учреждени пуҫлӑхӗн прокуратурӑна постановлени тӑратмалла, документсем йӗркеллӗ пулсан прокурор ҫак постановленине ҫирӗплетет, ун хыҫҫӑн айӑпланнӑ ҫын тепӗр куннех ирӗке тухма пултарать. Ҫак амнистипе кӑҫал Чӑваш Республикинче 450 ҫын таран ирӗке тухма пултараҫҫӗ. Амнистине лекекен категорисене палӑртнӑ. Унта вӑрҫа хутшӑннисем, 5 ҫула ирӗкрен хӑтарнисем, пӗрремӗш хут тӗрӗс ҫултан пӑрӑннисем, ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем кӗреҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачаллӑ е сусӑр пепкеллӗ амӑшӗсене те ирӗке кӑларма пултараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канури хӗрарӑмсемпе арҫынсене те кирпӗч шутлаттармӗҫ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсене тата йывӑр чирлисене юсанмалли учрежденирен кӑларӗҫ. Регина Губайкина, Александр Петров, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа паян тӗп хулара Чӑваш Енри ҫар династийӗсен слечӗ иртрӗ. Мероприятие хастар вӑрҫӑра пулнӑ ветерансем те хутшӑнчӗҫ. Ҫак залра чӑн-чӑн патриотсем пуҫтарӑннӑ. Ӑру историне вӗсем малти вырӑна хураҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Ҫак пысӑк пуянлӑха упраса хӑварас тесе ачисемпе мӑнукӗсене Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ аслашшӗпе асламӑшӗсен паттӑрла ӗҫӗсем пирки каласа параҫҫӗ. Слета пурӗ ҫичӗ ҫар династине чӗннӗ. Вӗсенчен патша ҫарӗ вӑхӑтӗнчи офицерсен тӑванӗсем те пур. Кашни династи историйӗ тӗрлӗрен. Пӗрисен аслашшӗпе асламӑшӗсен, кукашшӗсемпе кукамӑшӗсен авиацин полкӗн командирӗ пулнӑ. Теприсем ахаль салтаксем. Ҫапах та вӗсенчен кашнийӗ вилӗмрен хӑрамасӑр вӑрҫӑри хаяр ҫапӑҫусене хутшӑнса Тӑван ҫӗршыва юратнине кӑтартнӑ. Унран пысӑк туяв ҫук, уяв ҫук. Питӗ кирлӗ праздник. Питӗ асӑнмалла ӑна. Пӗтӗм халӑхӑн асӑнмалла, ҫамрӑксен тем более. Тӑван ҫӗршыва юратма, сума-сума вӗрентеҫҫӗ ҫак ҫынсем. Ҫичӗ династи ӑру историне упраса хӑварни питӗ паха. Мускавра ака уйӑхӗн 22-24-мӗшӗсенче хальхи самана кондитерӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫак конкурса пирӗн ентешсем те хутшӑннӑ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче вӗренекен Людмила Румянцева пӗр номинацире ҫӗнтерме пултарнӑ. Конкурса хутшӑнакан ӗҫсене тӑватӑ номинацире хакланӑ. Студентсем тата профессионалсем хушшинче чи лайӑх кондитера палӑртнӑ. Шоколадран тата сахӑртан хатӗрленӗ ҫимӗҫсене хакларӗҫ. Ӑмӑртӑва Мускаври, Ростоври, Пятигорскри, Шупашкарти тата ытти хулари кондитерсем хутшӑннӑ. Шупашкар студентки 14 кондитерпа пӗрле ҫамрӑксен категоринчи чи лайӑх кондитер номинацире тупӑшнӑ. Вӗсем икӗ сехет хушшинче торт илемлетнӗ. Людмила Румянцева чи лайӑх кондитер ята тивӗҫнӗ. Чӑваш чӗлхи кунӗнче Куславкка районӗнче поэзи конкурсӗ иртрӗ. Ӑна Анатолий Смолин поэта халалланӑ. Анатолий Смолин Куславкка районӗнче Шӑнчас ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл ҫаврӑм, кӗтрет кӗтесӗ, ҫӳретпӗр Ҫеҫпӗл ҫулӗпе тата ытти нумай кӗнеке авторӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Митта Ваҫлей, Марфа Трубина ячӗллӗ премисен лауреачӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Кӑҫал ҫак мероприяти Куславккари культура керменӗнче виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Паянхи чуна ҫывӑх тӗлпулупа усӑ курса Смолин вулавӗсем поэзи конкурсне пуҫаракансене, Шӑнчас поэчӗн пултарулӑхне халӑхра анлӑ сарас енӗпе ӗҫлекенсене, пӗр сӑмахпа каласан, Куславкка районӗн администрацийӗпе Куславккасем Ентешлӗхе чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Уйрӑмах ентешлӗх пуҫлӑхне Юрий Александрович Зорина, унӑн ҫумне Федор Иванович Гаврилова, ҫавӑн пекех Андрей Георгиевичпа Вячеслав Георгиевич Мироновсене, Чӑваш Ен турист фирма пуҫлӑхӗсене. Тавах вӗсене. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне аталантарасси, Анатолий Смолинӑн пултарулӑхӗпе паллаштарасси. Анатолий Семеновичӑн произведенийӗсем вӗсенче мӗн тери тасалӑх, мӗн тери вӑй, вӑл никамран хӑраманни, вӑл никаман пуҫ тайманни, пуҫ ҫапманни. Питӗ килӗштеретӗп Анатолий Семенович Смолинӑн сӑввисене. Пултарулӑхне. Пултарулӑхне вӑй парать, таса чунлӑ пулма пулӑшать. Мероприятие ҫамрӑксем, шкул ачисемпе вӗрентекенсем тата поэзие кӑмӑллакансем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем поэтӑн сӑввисене вуларӗҫ, музыка композицийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Хуларан килсен яла манӑн пур пӗр ыр йӑла. Эп утатӑп мунчана, шыв тултатӑп манчана. Юман вутӑ ик ҫӗклем, куҫиччен кӑваккелле, кӗтмелле те кӗтмелле. Конкурса пурӗ 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хисеп хучӗсемпе, сертификатсемпе, кубоксемпе чысларӗҫ. Фестиваль кӗвӗ уявӗпе вӗҫленчӗ. Малашне Смолин вулавӗсем поэзи уявне хӑй ҫуралнӑ тӑван Шӑнчас ялӗнче ирттерӗҫ. Поэт ҫуралнӑ тӑван килӗ ҫине асӑну хӑми уҫӗҫ. Вӑл ачаран чупса ӳснӗ урама чӑваш поэзин классикӗн Анатолин Смолин ятне парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская. Республикӑра улттӑмӗш хут асамлӑ тӗрӗ тӗнчи конкурс иртрӗ. Йӗркелӳҫӗсем йышӗнче Паха тӗрӗ фабрика. Кӳкеҫри чи пултаруллисене палӑртрӗҫ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи конкурса ҫулран ҫул пӗтӗм республикӑри чӑваш тӗррипе туслӑ хастар ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал конкурса 100 ачан 29 ӗҫне кӑна уйӑрса илнӗ. Конкурса паха тӗрӗре ӗҫленӗ Екатерина Ефремовӑпа Мария Симаковӑна халалланӑ. Вӗсем чылай тӗрӗллӗ тумтире шутласа кӑларса ҫӗлетнӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Конкурса виҫӗ номинаципе ирттернӗ: чӑваш тӗрри, алӑпа ӑсталанӑ япаласем тата сӑвӑ е сочинени жанрӗпе хатӗрленӗ ӗҫсем. Чӑваш культурине юратакан ҫамрӑксем конкурса кӑмӑлпа хутшӑннине палӑртаҫҫӗ. Жюри членӗсен те пирӗн паллӑ искусствоведсем, тӗрӗҫӗсем, паха тӗрӗ, хӑй вӑхӑтӗнче паха тӗрӗре ӗҫленисем те, унта филологсем те, мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗрӗ конкурс тӗрлесси енӗпе ҫеҫ мар, унта ӳкерес енӗпе те, сӑвӑ ҫырас енӗпе те, сочинени ҫырас енӗпе те. Эпир кашни ачанах май парасшӑн ҫак конкурса хутшӑнас текенсене камӑн ҫырас ӑсталӑх ҫӳллӗ шайра, камӑн тӗрлес, камӑн ӳкерес. Ҫавӑнпа та пур ача та камӑн кӑмӑл пулать чӑваш тӗррине тӗплӗнрех тӗпчеме, вӗсене май пур, ҫул уҫӑ. Тӳресем. палӑртнӑ тӑрӑх ачасем ӑсталӑха ӳстерсе пыраҫҫӗ, ӗҫсене тӑрӑшса тӑваҫҫӗ. Тупӑшу шайӗ те ӳсет. Конкурса хутшӑнакансем чӑваш тӗрри ҫинчен ҫырнӑ тӗрлӗ кӗнекепе паллашаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсем фабрика ӑстисене те хавхалантарнӑ. Малашне вӗсем хӑйсен кӑларакан таварсем ҫинче хӑш-пӗр паллӑсемпе усӑ курасшӑн. Пултаруллӑ ҫамрӑксен ӗҫӗсене жюри ҫӳллӗ шайра хакларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев.